Bono lamsokmani panda de kisa bachawi bono. Aboni bagwi tongthokmani aborok kha nango. Omo kahai bororok choba. Chini takhuk media rokno hambai tei advance Christmas chibai. Tini chwng 11 tarik December 2023, ang je 47 Ambassa Tipra Motha Block President ni wngwi je Maharaj songchajakmani, abono twino tini olo chwng felicitation program khlai mankha. Ang khoroksa Maharaj ni warrior, Maharaj ni je dagimungno ang bo jai jai khai palon khainai hinwi no ani khao uansukjak. Tei Ambassa o prai 17 ta village committee tongo, protikti ward rogo kanache kunache chini Tiprasa rok je durbolota jaga nukjakma rogo jotono YTF theke suru khaiwi TWF, Tipra Motha bebakno chwng primary committee swnamnai. Aboni pore sector swnamnai, regional swnamnai, aboni pore twrwk twrwk chini o Ambassa elekano teibo Maharaj ni phanno boksinani tei chini o thinangni choba o Greater Tipraland teibo kwrak khai songchani bagwi ja mansak ang chaitoknai tei ang saichung sombhob ya, aboni bagwi ani lukurokno bo ani kwcharmung tongnai o 47 Ambassa elaka tongnai joto YTF, TWF, Tipra Motha jotono no ano logi rinani wngthung tei bwskango Maharaj no chubawi teibo kwrak khai tisawi chini o dabi, chini o movement Greater Tipraland no dakti dakti mannani bagwi chwng teibo chango ri khawi chobao nongkhornani bagwi chwng prostut, ready tongo. Hambai. Tini to oro 47 Ambassa Block Committee ni kwtal President Premlal Molsom no welcome eba lamjak sokmani panda. Kwcham Block President bo bini barjak khata kolom je somosto official document Premlal Molsom no yaphardi. Tabuk Ambassa 47 constituency ni Tipra Mothani Block President bai Premlal Molsom songothon no swnamnai, Primary Committee, Anchal Committee, Block Committee no bo kaham khlai sajugwi party ni guideline onujai je somosto kormosuchi chwng naharo, bo abono palon khlai. Chini a panda no kaisa panda o chini party ni Central President Sir D K Rangkhol bo oro tongo. Tongo chini Dholai District Committee ni President Sir Ratish Tripura. Tongo district ni adong rok, zonal, sub zonal ni adong rok, bwrwi bodol ni adong jaksong rok bo tongo hai se. So, tini ni mo panda bishesh ekta onusthan, je onusthan ni bising Premlal bini samung chengsinai.